Helo, llunos dwi o'r tîm recrwtio yma ym Mhrifysgol Bangor a dwi'n dweud chydig o gyngor i chi heddiw amdan Clirio. Clirio ydy'r broses lle mae brifysgolion yn llenwi llefydd sydd nhw'n dal ar gael ar y cyrsiau. Os dwi ti ddim yn siŵr os wyt ti yn Clirio, dos i dy gais UCAS a fydd o'n deud i fewn yn fanna. Ond hefyd mae o werth checio a fod y ddewis gadarn a dy ddewis wrth gefn. Hyd yn oed os ti heb wedi cael y canlyniadau oeddach chdi'n disgwyl, weithiau maen nhw dal yn fodlon cynnig lle ar y cwrs i chdi, neu ella mewn cwrs chydig bach o wahanol. Os dydy hyn ddim yn bosib, wedyn ni di ffeindio dy hun yn y broses clirio. Neu ella bod chdi wedi penderfynu bod chdi eisiau dderbyn y llefydd sydd gennych chdi ar gael ar y cyrsiau ac gallu di ddewis ryddhau dy hun i fewn y broses clirio. Ac os wyt ti wedi penderfynu bod chdi eisiau gwneud cais i brifysgol a heb wedi wneud yn barod ac yn chwilio am rwla drwy clirio, cofia mae rhaid i chdi gwneud cais UCAS gynta a wedyn elli di fynd i chwilio am le. Os wyt ti yn clirio, rwyt ti rwan angen edrych i fewn i opsiynau a pa fath o gyrsiau sydd ar gael a ti angen gwneud ymchwil. Felly un ffordd o gwneud hyn ydy mynd i'r wefan UCAS a fyddan nhw'r rhestru i gyd o'r llefydd sydd ar gael yn y cyrsiau yn y brifysgolion. Ond cofio mae hyn yn gallu newid o ddiwrnod i ddiwrnod yn dibynnu beth sydd yn dod i fyny ar gael. Neu ffordd all yn gwneud hyn ydy cysylltu efo'r brifysgolion. A mae ganddyn nhw'r rhestr ar rhif ffôn a gallai edrych ar y wefan lle ti'n gallu gweld beth sydd ar gael ganddyn nhw. Wan pan ti yn dewis cwrs drwy clirio, mae'n bwysig iawn gwneud y ymchwil, fatha nes di ella yn reiddiol pan ddech chi'n edrych ar dy ddewisiadau. Ti angen meddwl am pa fath o gwrs gennych chdi diddordeb ynddo fo, pa brifysgol fydd yn cynnig hwn, y bywyd cymdeithasol, y llety sydd ar gael, bob dim fel nes di ystyried yn y lle cyntaf. Felly oherwydd hyn, yn aml mae'n bwysig edrych ar y ddewisiadau gwreiddiol nes di ar dy gais UCAS, oedd ella ddim yn dewis cadarn neu dy ddewis wrth gefn. Oherwydd fel arfer, ti wedi gwneud dipyn o ymchwil i fewn i hein yn barod, ac ella bod chdi wedi bod i'r diwrnod agored hefyd. Neu ella bod chdi wedi newid y feddwl yn gyfan gwbl, ac eto mae'n bosib i chdi edrych ar opsiynau gwahanol, ond ystyried pa fath o beth wyt ti isio o'r cwrs ac o'r brofiad yn y brifysgol. Felly, unwaith ti wedi dechrau edrych i fewn i hyn, mae'n amser cysylltu efo'r brifysgol. Fel arfer, lle di ffonio, ella mynd ar y we, neu lle gwneud sgwrs fyw, lle ti'n gallu siarad efo nhw amdan beth sydd ar gael ac os maen nhw'n gallu cynnig lle i chdi neu beidio. Pan ti'n cysylltu efo'r brifysgol, cofia cael ar yna chdi, dy ganlyniadau, dy rhif bersonol ID, a bod yn barod atab cwestiynau sydd gan y staff, ond hefyd cwestiynau sgen ti i ofyn i'r brifysgol amdan yr opsiynau sgan nhw ar gael. A wedyn, fyddan nhw'n gallu gadael chdi wybod os maen nhw'n gallu cynnig lle chdi ar y cwrs neu peidio. I dderbyn dy lle clirio, ti angen mynd i fewn i dy gais UCAS a jyst dewis o fel dy opsiwn clirio. Wedyn, mi wneith y brifysgol cadarnhau hyn ochr nhw, ond fel ni dweud, mae'n ofnadwy o bwysig elli di ddim dewis o fel dy ddewis clirio, ond i bai bod chdi wedi siarad efo brifysgol a bod nhw wedi cadarnhau bod nhw'n gallu cynnig lle i chdi. Wan weithiau mae'n adyddiad cau mae rhaid chdi dderbyn y lle yma erbyn y pwynt yna, felly mae'n bwysig gwneud yn siŵr bod chdi'n ymwybodol o hyn. Ond hefyd, yn aml mae'n bosib mynd i weld y brifysgol cyn bod chdi'n gwneud y ddewis clirio. Felly holi os mae yna bosibilrwydd mynd am ymweliad ac a gweld bob dim cyn bod chdi'n gwneud y penderfyniad yma. Unwaith ti wedi ddewis dy opsiwn clirio, mae'n bosib yr eich di wneud cais amdan llety ac ella newid pethau yn dy gais cyllid hefyd, felly cofio wneud y ddau beth yma. A felly dyna ni, ti wedi cael lle drwy'r broses clirio yn y brifysgol, llongyfarchiadau. Felly, chydig o gyngor i chi i orffan y fideo yma. Cofiwch siarad efo bobl, mae yna llwyth o bobl o gwmpas i siarad efo, ella yn dy ysgol, dy goleg, dy ffrindiau, dy deulu neu yn y brifysgol. Hefyd, mae'n bwysig peidio panicio, mae yna llwyth o bobl yn cael lle drwy'r broses clirio bob blwyddyn, felly dwi ti ddim ar ben dy hun ar unrhyw bwynt. Ac unwaith ti wedi cael y lle, ti'n yr union yr un sefyllfa a pawb arall sydd ella yn mynd i dewis cadarnhaol nhw'r holl amser. Felly llongyfarchiadau, gei di edrych ymlaen i fynd i'r brifysgol, a da ni'n edrych ymlaen gweld chdi yn Brifysgol Bangor gobeithio cyn bo hir.